ma teen uue plaksu. Silm peale. See on veits halb, et ma praegu siin juba hakkan alguses tegema niimoodi, aga okei. Boom. See Mikkel Kurutsaagaga tõmbab mulle kinni ära millega pärast, see on huvitav. Kuidas ma nagu käänan selle pealt või mis värk on? Okei. Siit Steve, sa lõikad praegu ja nüüd sul tuleb kohe õige. See on siit siia heitlemine, nii kui ma tahan seda rääkida, siis läheb mulle millega pärast. Ma peaksin mingi uue asenduse mõtlema siia. Oma vahel tuleb heistelda. Heistelda, mis sõna see on? Kuulen esimest korda. Sama, ne? Milline päev? Okei, teeme sama kusest. Nii, toimud enda saate ära. Alloo!